Ha? Bo nai tong le, nai tong le, bo sai tong le. Khalo chiri ang tam thina ro. Karo song thina. Ro ang tabo. Tano bota bo nai khibiya. Ha? Plastic tang khabro. Ya khai bang. Abo chung sida bukuda. Chung bukuda. Ba ka kam sikini ro. Kamu to la la ke. Ya ka botai ba la. Bo botharo. Ai bukuda. Ai bwsa kubde, ang korbe. Ai bwsa kubde. Ang no tension. Bwsa kubde, jang kubde mura. Kok bujidi, buji o torodi, buji oi sadi. Buji kha, ang hindu kok ora sana saya. Nwng guardian, abo, bono abo khaidi. Ja sang norok bai kok sanai. Abo khaidi bono, bo bai ang already kok sajak. Ang kok saya ang thangnai. Rohodi ora na sir. Jotono lamsogo a Secret Life Diary channel o. Chwng joto saimano lai thangjak salo class 6 pori tongnai mwnai Elisa Debbarma sak saichung hamya lama yapri semani. Phiyaba Elisa Debbarmani bwkha bisingo tamo birman kosto tongma bagwi sak saichung o hamya lamao yapri sena nangkhana. Eba khe Elisa Debbarmano kebo khoroksa swkda tractor bejal khaima bagwi atwikhe sak saichung hamya wngmani kwlaikhana belaino uanamasingcha uansukjaknai kok. Tangwi hinkhe tabukni o jora kwbangkuk jagano hostel tongnai cherairokno mangse atwikhe hamya lamao yapri semani nukjagwi khwnai tongsio. Elisa Debbarma thwima ulo nukhungni borok hostel warden bai malaiwi kaham hamya kok sama jora hostel warden kaham khe kok saya, kisisa kok sakheno Elisa Debbarmani family member no jolijagwi ganani bachai thang paikha. Tei hakchal sogwi phuru kheno yakung bai ulta lathi rwui khuktwi musui kwlangkha hostel warden. Hinkhe norok sachidi aboni meaning tamo wngkhana? Bole bwsa thwijakma bagwi se bwkha kosto nanglai tongo. A bagwi nukhungni borok hostel warden no kaham hamya bar bar kokma swngo. Phiyaba hostel warden hinkhe tamo abo yakung bai ulta lathi rwui se khuktwi thusa khe musui kwlango. Abotwi borokno sabo warden ni jaga post o rikha belaino uansukjaknai uanamasingcha. O warden joto borok bai se attitude phunugwi pra pra khe kok sao. Bini thani normal khe kok sama bo kwrwi, okra borok bai bo kok saphuru se thamchi kasagwi yasi pakugwi pra pra khe kok saui tongo. Hinkhe buini ukologo hinkhe a hostel ni tongnai o student cherairok bai bahai khe behavior khlai kok saui tongkhana. Lukurok abono kaham khe uansuknai naidi. Because okra borok kok bujiya wngwi warden no bar bar kok swngjakma se bini behavior amswkhe cholijagwi chirikhe kok sao thamchi phunugo hinkhai hostel tongnai cherairok agini simi bobai je amswk tongwi phainai ta, agini simi je bobai tongwi phainai cherairok bujiya wngwi bono bar bar kok swngphuru same atwi amo hai khe da behavior khlai kena. O jaga uansukjaknai kok geda, okra borok bai se bini behavior amo hai khe cherairokni logi bini behavior tomung bomo hai wngkhana. Are kok sakhe ba normal kaham kheno saiman bwla kwchang kwchang khe. Example, joto cherairok school thangma ulo angbo samung nangwi dati phat phat ani tongma nogo thang paikha. Tei aboni dipor jora hostel teisa phaiphuru se cherairok sama yagulo Alisano room bisingo kwthwi nugo. Abo hai khe normal chikonsa kokbaino saui man bwla joto lukuno kwchang kwchang khe ta. But nwngle tamswk cholijagwi chirigwi kok sana nangba, bo tongkhe ang tei kok saya, Elisani family ni borokno o ganani nordi, amo bomtwi attitude hwno. Are bujiya wngkha ba nono bar bar ma swngnai, nono question khaimani oro tamo wrong wngkha ba? Thwinai nukhungni borok bujiya saimaya wngwi o warden no 100 bar phano, 1000 bar phano question khlai kok swngna bagwi right odhikar tongo. Tangwi hinkhe norokno puila jora khe borok kotor uansugwi o cherairokno kaham khe naikolwi tonina hwnwi joto responsibility nama bisingtwino buini bwsa bwtwino hostel o narwkna bwla number one. But tini buini bwsa thwijagwi norokno kaham hamya bujiya wngwi bar bar kok swngphuru khe yakung lathi harjagwi khuktwi de musukjana kwlaisi, abo to ekdom sana thai chayano kwlaio. Jodi Elisa Debbarma nogo tongwi buma buphani logi tongwi thwikha hinkhe buma bupha bo norokno phai swngbai glak kamo. Kintu ba Elisa Debbarma norokni hostel o tongwi se bo thwi thango hinkhe buma bupha to onek hakchalo tongo, a bagwi buma buphani right odhikar tongo je warden bai tongwi thwimani, o warden saide man manya bono kaham khe swngnani odhikar tongo. Kintu o warden hwnkhe tamo kok swngjakma se jolijagwi pura pura. Tei saka o jaga Elisani family guardian tongkha hinkhe ang tei kok se bono ganani nordi. Ang bomtwi style wngkha bo. Amo hai attitude style chwng bo amswk tongwi phaikha. Mane bo bwswk educated abo chwng saimanya ta. Bomo hai khe bo lekha pora swrwngwi kuchugo kai phaikha. Bini kok samung bai to kunu line to line se nukjakya. Borok khe CCTV camera hamya po, buphur khe CCTV camera phusu phunuknai, phusu phunuknai jotono phunukma po. Bomtwi kok abo. Tini Elisa Debbarma abo haikhe thwima bagwi nukhungni borok kaham hamya kok salaina thangma se wartwi bai yakung lathi harjak khuktwi musujakna nangkha. Next, saboni bwsa thwikha hinkhe tei waisa abo haikhe yakung lathi harjagwi phunukjakna nangno jorano kok saisinai. Wartwini atwi tongmung hinkhe thwinai borok thwi thangkha, ano amswk bar bar kok swngwi bejal tekto ta khwlaidi, abo hai se wngma kwlaio. A bagwino thwinai nukhungni borok bai wartwini bo kaham khe kok sana nailiya, selerjagwino kok paina naikha. Chwng o jaga tei waisa repeat khainai, wartwini atwi tongmung hinkhe thwinai borok thwi thangkha, ano amswk bar bar kok swngwi bejal tekto ta khwlaisidi, abo hai se wngma kwlaio. A bagwino thwinai nukhungni borok bai o warden kaham khe kok sana nailiya, selerjagwi bini bo thang paikha, abono main problem. Jodi thwinai nukhungni borok kok bujiya saimaya hwnkhe nono bar bar kok swngwi tongkhe, nwng khoroksa warden wngma dartwi thwinai nukhungni borokno kok kwchang bai thanda khe sawino bujogwi rohordi ta. Buiba bwsa thwijakma bagwi bwkha ayuk mayuk wngmani dartwi phano nwng waisa kok saphuru bujiya phano wngkhana, eba nwng se hostel ni okra borok hinkhe ba nwng bai teibo kaham khe kok swnglai. Chwraini mungsaswk problem no tong kwrwi, abo tei bisingni kok saimana rokni bisingtwi phano Elisa Debbarmani buma bupha takhuk bukhuk chwngbo nono bar bar kokma swngkhana, but amswk bai to nwng jolijana kok ya ta chini bwkhaktwi hinkhe. Borokni jaga jesa buini buma bupha takhuk bukhuk phano atwi khe bwsa thwijagwi mungsa kok swngya siring khe le tong glak. Amo jesani buma bupha phano bwsa thwijak khe je hostel naikani khlai tongnai hai khe naikolwi tongnai a borokno kaham hamya kok cherwi ma swngnaino bwle main to abo se. Chwng aro a warden bwrwino borok chaya hamya abo bo sana thangya. Phiyaba bini je kok samung behavior tamo kahai belai kheno wngjakha. Bo atwi khe thwinai nukhungni borok bai behavior khaimani abo chwng chajakliya ta. Warden se hinkhe ba warden ni duty no kaham khe khlai tung, abo se main kok chwng sana naio. Tangwi hinba o hostel o agini simi baksa chwrai atwi khe thwio hwnwi warden joto saiman tongo khe bo teibo se agini se tabuk kaham khe naikolna nango. Jate abotwi tongmung hamya tei kebo wngwi maya tei khe or chini koimung abono tongnai joto hostel jagano CCTV camera thepana bagwi chaichuk laidi plus keboni bwsa hostel o tongwi pori tongkhe abotwi nukhungni okra borok buma buphano chwng abono kok kwcharwi sanai joto parents hai khe guardian thansa khe milwi hostel warden no sadi CCTV camera thepana bagwi jate ulo keboni bwsa jesa mungsa wngwi thangbo kaham hamya kisale nugwi mana twi. Tei amo sudu chwrairokni bagwi simi hai khe ba parents rokni bagwi simiya o kok warden rokni bagwi bo belai kheno important jorao tamungno kebo siya. Note, o CCTV camera thepadi hinma kokthai personal room bisingo thepadi a kokthaino chwng saya, only room phatarni dogalam bwskang rogo thepana se sao. So chini dara baitol tei mwnaisong tanbai video amswk jora malai phini chwng norbai next video jaga tei video no chajagwi tongkha khe share khaina ta pokdi joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi siwi saimanthung. Or je warden tabuk saka postmortem wngmani pore se bo joto kok khulugwi sana pho, mane sana nakhe bo sana hinwi sao postmortem wngmani ulo. Abogwi chwng o video jaga bo je warden no bo borok chaya bini dus tongo abo hai khe chwng saya. Chini naimung naharmung tabuk obono Elisa Debbarma thwima ulo postmortem khaina bagwi se rohorjak hinkhe to tabuk report manmani ulono joto kaham khe sai manlainai. Bono kebo da bwtharkha eba Elisa Debbarma sak saichungno thwikha, amo joto postmortem wngmani yagulono chwng srai srai kaham khe sai manai. Jodi o jagao kebo khoroksa hamya khlaima tongkha khe bono romjaknai, je chaya bono majra manai abo hai ta. Hai phano je thwinai nukhungni borok bai o warden amo hai khe behavior khaimale chwng aro belai kheno chajakliya. Belai no hambai, belai kha khamo. Chwng saimano tini Agulini je sport college school tongmani, omo belai nami dami kisa school. Kwbangma students rokni imang tongo je future o kaisa sport digi thangwi bongni imangno mukthang khainani. Phiyaba miyani hai salo chwng khoroksa chini mwnai, Alisha hwnwi mung, bo langma chokha. O hostel o bono abo tabuk baksa hostel ni warden ni khukti khwnama khe suicide khaio hwnwi sao. Phiyaba chwng nukhungni borok bai kok samani pore chwng omono saimankha je student kaham, mentally kunu torture khaijakya, mentally free, mentally pura. Hai phano bono borok suicide khaio hwnwi uansugwi maya nukhungni phasingtwi. Chwng tini warden bai bo kok salaikha. Warden phasingtwi sama hwnkhe student age eko miya school thangliya pho, hwnkhe bo naitugwi naikha room o manliya, hwnkhe last o borok suicide manjak hwnwi sao. Phiyaba oro belai kaisa investigation dorkar. Tabuk chwng o jaga police ni authority o phaikha, police ni in charge AD Nagar ni. Chwng borok bai bo kok salaikha. Police no chwng fully cooperate khlaikha, borok sao chwngno fully chwngno trust khlaidi, chwng omoni investigate khai tongo, postmortem report phaikha hwnkhe o report ni onusare borok investigate khainai. Tei chwng sakha jehetu o jaga CCTV tongo ba, CCTV jate police rokni custody o naharjagwi seize khaijagwi borok omono CCTV naiwi tamo wngkha kubui hamya chaitogwi nainani bagwi chwng police no kobok kha. Phiyaba omo hai gotona o hostel o tini puilaya.